Jan, gimana sih juragan? Ah, Ya bujuk elah. Gue neng. Baru Lu mau bawaan gua pakai ngomelin gua lagi lu. Iya. Ada minum pada kayak anak bocah lu. Ini gimana nih lu? Baru minum dikit aja, rokoknya juragan udah mabuk. Ya, ini pernah salah banteng. Eh, bisa kayak tublok kali ya banteng ya. Eh, gila kali ini. Si Kiki, Ngapa dia? Belum bayar utang sama abang dari kemarin. Lah bujuk gue neng. Sama juragan. Tugas lu gimana kemarin lagi? Kita udah nagih. Lah bujuk gue neng. Ngemis-ngemis mulu, sian. Ya udah, Wah, pokoknya kita paranin bae ya. Udah kita gambarin. Udah kan paranin? Paranin. Kita beri aja ya. Beri. Gak bakal lepas dia dari kita. Wah, itu Kiki. Golden pada. Ya, beres kan. Lu beri ya. Pokoknya. Udah, panasin aja gue bang gede aja. Dia biasanya laut pari kan, dia tenang aja. Tenang, tenang. Tadi juga kelihatan. Ini kalau gitu kita tungguin aja nih hari kemarin nih. Kita mau jogrogin di sini. Eh, gue jogrokin. Juragan juga ngomong begitu tadi. Lama banget nih orang nggak kelewat-lewat ya. Lah, lu bocahnya no. Mana? Lah, beneran bener. Jotos dia. Gua nggak Jangan banyak ngomong ya. Urusan udah. Beri, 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 beri. Musuh gue. Ya. Aduh, gua kadung dah. Bener-bener. Mau kemana lo? Woi. Sini lu aja lu, gua pengen pecahin pala lu nih. Udah, udah. Mana lo? Enak banget mukanya. Ayo lo. Utang lu bagaimana kemarin? Bang, utang saya bayar. Lu bayar lu, utang gua pecahin lu, pala lu. Iya, saya bayar. Saya masih waktu, Bang. Waktu mulu lu. Dari kemarin alasan mulu lo. Bang. Itu aja, Bang ya. Dari waktu. Tolong. Lu kemari sini. Bentar dulu, gua mau lihat dulu. Itu utang gimana urusannya nih? Tenang, saya bayar, Bang. Tenang. Saya Kapan lu mau bayar? Ada. Insya Allah minggu depan ya. Lu mah lari-larian baik. Kemarin saya udah uang dia pegang. Waduh, ya, Bang. Pura-pura bayar utangnya. Udah, aja udah. Itu kopi mahal nih. Kita mah jujur aja, Bang. Lain malu bro. Sekarang gini aja dah. Lu udah kawin belum? Karena lu belum bisa bayar utang. Gimana kalau lu punya bini gua Sandra? Waduh, jangan, Bang. Lu jangan goblok datang ini gimana urusannya? Gua kecil lu. Lu masih semuanya. Makanya Bang, jadi orang jangan belagu, udah susah pakai ngutang lagi. Ah. Sama utang ya. Kira mati kagak tuh bocah? Ya, Bang, tenang aja. Eh, biar Kita mati kasih pelajaran. Bodo amat tadi mah. Mau utang lagu-lagu aja sih. Gimana? Bapak. Ya, babeh dong. Apa begini amat ini gua. Kayaknya. Emang punya utang, tapi gua belum bayar. Dibayar. Tapi gua kagak terima ya gua diginiin. Buru-buru ya.